Ah, nakhwakaniye mukhwasi chesa khuba khubaboni babamoki. Ya mukhwasi. Wanya wabakhoma namwe baba baloleleli namwe baboni? Ta baloleleli baba bajulizi ababeyewo nga buwangafu bukwawo, baboni baba bakhubona. Oh. Ari khenjese khubaloleleli. Bamoki baba bamokele. Khenjese khubaloleleli. Bari baba bajulizi khuli mukoti imu ta. Mukhasi aba nofukilisa eniyanjila ori khuba nase ngombono ndi ni tsikundu. Onyala wikundula. Kale kale. Kale kamasino bananga bari wanomole bayanza njuye bananga bakali mukosi mutobolya uwe unya wananga DJ Karimix nasasana buli andu osi Eastern era ukhamanyile tawe nari wamanya oba ta wandoleleye. Mbumba mukhuloma ori wasasana Eastern nambasa endi buli mundu ukhubona wakhumanya. Ne amwene wachilawo wingonamo ori ari ari wamanyile chimesi yaba akhumanya tawe. Mukhwasi nitsa ano ndi ndi kamalilo kasenga omundu. Kamali shikhuwambilekho. Kai shimambilekho nabi shankakashile ta at least nase mushindu shino kheniminilemo. Wiminilemo. Niminilisilemo ndi. Ngenjolo mulwarano. Aha. Mulwarano. Nandi kheniminilisilemo mubwimbi ndi kene kene njikhole speed ngoisingila khwitikiyi. Manya olola ini na ino wakhola shi? Ata ata buli akhu shesi ukali khumbolela. Ah, mukhwasi. Khutsa khukula buno bwe khwilinda abu butsi mubulanga muri shina mwabene mulusungu. Buna tsikondomu. Mukhwasi washatula. Ata fwe fwe khwasoma science. Nga watsiga nga khukania khushindu shilinda bulamu. Shindu shosana shilimo bye bulamu. Yes. Shipawo nga neshili. Ano wabunala. Condom. Mukhwasi shili shangu khutsa khwiduka wimoro nzakanisa econdom. Mukhwasi. Mukhwasi nkubolele. Abone ni makumu bano kumwene kumwomu kuri mwiyangilo se banje basaa musanvu se mwiyangilo. Neliwo eshindu shaluluma. Kwakhengako? Kumwesi kwa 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 harano. Mwesi kwa harano. Mutsala. Khurura busa mutsala khuri ne banzimisa khulusha ate nitulula busa. Wamanya kwa khwitulula. Bakhuresere khushebewa walobekho ori ndi khukana okhwingila. Khase nze khuloma. Bari babwe ningila to ningila. Baloma bari kalari mbawo bufuta. Mbawo bilyo bye banalya basinyisi ta. Wamala wakhala witulula. Ari uri witulula. Ikwa kumwomu. Bakhukhala khukulya mukhuru. Ya mukhasi. Kharese khukana khwingila ta. Ali ni khutsya nga wamanya shesi akhutsa khashili shangu ta. Imbali ilimo chimibano chenga? Chitaru. Nekwesi bapa lutwela aku. Kwa kumubi nabi. Kwe shikhasi. Kwa bakula kumusinyisa. Kumubi ko. Abo baba khumbalisa. Ashile shibinda asho. Bokuba kumusubeno. Kuba mukhwasi. Abo khumbola khushindu che tsikondomu. Mukhwasi. Ari linda nongo shikhumbola ta. Selatsia khukula tsikondomu. Nola khwiduka nga abandu balikho. Ndiletsa khuloma endi Michael numbekho tsikondomu. Lulimi lwibwa. Kumunwa kwaloba khwikukha. Etsiko aye nangonamo nakana ingonemo ndi. Bandu shene baba bengasi mbono bachira. Babandu bosobe bali bengasi oba bengasi. Khutsa khukula tsikondomu itsikuli khata. Sheshikhurera khushalo abo linganana. Manyonyatsanga olu. Ndi umundu webwe bayimanya ndi umundu umukhwali. Ukula tsikondomu khutsa khutsirambisa utsonyola khuchayi. Awuliye. Nashusamo. Hansigelwe tsikondomu. Shina ulikho orushibimo. Nemukhasi buno bwana bwa boda buno bwabelikuwa. No, hemba khotse protector, khotse condom. Paketi ndala tokere hechindi. Bona bona. Nola nandi nakane nambise bupira. Anetsa khulumende. Failo tsana wetsile no ikhopa maito widuka Michael. Failo tsana mukhasi wase basale bari. Tati. Ate mukhasi. Na ari pape nguyetende ndi mbekho nzahome bupira kumunwa kuri butungulu. Mukhasi nabe shindu shangu fesinga khurambisa. Owulira? Michael we mukhotso. Nese ngulisa butungulu ta wapori. Uli ni butungulu ta. Na buzabuza khusimu. Banze buzabuza nga yarura khwiduka. Nandi abe ndi khukana bu nandi pap. Nengo wabone buliwo. Buliwo nandi nalakana olwala. Ari ukhukana shino nta ndikhuloma bu ndisome bupira ndi buputu. Era nafundikhila natsiye nakwiyekho busa. Akusa na ngilingili. Ise nachelewele khola mangu. Utsiye khukula busabunayo tabula ta. Era nafundila na shile nasinyisile khwama eshirekere hemaye. Nziye ndyo. Wasina burambire bulomo mbo khapeni ni khakalamu. Eh? Obuto mbo khakalamu ni khapapula. Abamanya ta yalafurira achiye busere Ata- busa khawanga urio mwanyala nabi era indome ndi mwongele khusubscribinga mukhotso files mukhotso comedy lumasaba lulwene busa luri timu imbofu yamuba mukhotso nimutobolya.